Kubor ka Batisi TV. Lawan Rashapi da ka Orange Nissan Lumso Po near Fabricate Shillong, ringkat bat ka Victorium, ka Dukan Kitiar Kilan Met, ka Babhatam Hakador ka Babit, Hanong Tumay Old Beat House Shillong. Kendiat seni mensywa hadin ba ka Ram. Kalapan bana bakalabo ya ka Slem Traikam ka Jongka hapo ka Snong Nong Minsong Shillong. Nagaliang jong UMLA ka Punthor Kara constituency uba Alexander Elhek uba longru menteri ke Sarkar Jilla haka arpu arterik unai liber 8,000 arpuway ula kentu ya ka dorbar Snong baka deban wat bania halor kani ka Seng ka bakam baka bu ya ka headquarter ka Jongka hapo upur usam Jongka Snong Nong Minsong kat hadu baka lawan ra ya ka Jingsha pait kman bat ka jingle ra ya ki pait ba nong song Snong jong kani ka Snong la tab ong ya ki nong snong nong kit kam jong snong nong song lu bagi ban wat ya kem kita gibriu ke bawan ban pentho bria ya ga snong nong song da ga ong bai ka headquarter jong kita kiram ka dona nong song galong kai ke ba bakla ni ban ra ini syari badi ban wat kita gibriu ke ba pen priang kum kita ga kubor badi di ban stop iki terus ni kami ikut kubor kalau ada keren ni kirang badong lah kan yang sekretari snong lah kan ni ketua ni kita kit snong bagi mendai ben thok beria ia ka burong ka jong snong ni kalau orang snong badi benwat kita gi brio gi boong bagat quarter gede bonong snong tinggal orang iki bawa ka dei benwan penstom ni kita gi balik kita ka kata ka nong ipi kum ga ba om keno baga dei headquarter gede bonong snong snong kam dan kata apa snong nomor snong kelaikan bagi di kum gi ong baga don la belum tahu stang men pentho beria la de tang men pen sniudur ya ka jenglong jengban jong snong nomor snong di kum kita gi brio hi de ben mde ben ala